Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár izzotor ar adoror Ruáingga murubbi ókkol ar bái boináin ókkol, onorár hañsé ekkán hóbor, foigam foóñsaibálla bóli de asé aññí iyót aiccí. Yían óilde ehón fura duniyai, duniyaiye e Ruáingga juwan, bura, hoiccá, fua, beggúnor kucíce fura duniyair mazé añára Ruáingga koum de yían mainno ógiyé goi, rejistar ógiyé goi, tosjil ógiyé goi. Zettót ógiyé goi, tóile añára ehón koum hísafe mainna. Mainna de asé koum ibá uggúa koum tóitte, íbattú hámaha zuban lage. Tóile zuban añára hoóir, kintu zuban ibá dami honóttu óibo de zuban, zodi lekí farir dóile. Tóile ehón zuban ibá dami banaibálla bóli, hodún Ruáingga añárar koume de asé, Ruáingga koume Urdu hórof loi lekér, Ingrazi hórof loi lekér, añára hodún de asé hórof ibá loi lekír, zibá tuáñrar muntu ehón sóor hórof ibá loi. Ruáingga zuban honnúa hoitó gile, Arobi hórof loi leké de íba yó no, Ingrazi hórof loi leké de íba yó no. Zibá mustakilla hórof, zetará zuban íba foré íbaré Ruáingga hórof bóli hoó, a, ba, pa, a for, i for hoiyóre zetará leké, éiyun. Tóile Ruáingga fonná íba leká zaibou de den dhákottú cúru gorí ban dhákor uzu, ziín onorá dekór. Ruáingga fonná aññí 1980 sór mazé Mokka Córifor mazé añára cáiri Mucérif Jammal Al Arkani, híbattú aññí 1986 mazé e fonná cíkki. Fonná cíkonor baade uggúa zuban komitir matátor mazé Mokka Córifor mazé, Járuwalor mazé, Tabiyar Fárot, Boddúkunat, Hartos Zuhúror mazé, eçé becá-becí fuainde lekáfora ibá loiyóre cíkke. Yar baade aññí yó nize e Ruáingga fonná cíkiyóre becá-becí faida hásil gorí faijjí, kissú duniyabi, dini, éilla kitab ókkol mutala goríyóre becá-becí faida hásil gorí faijjí de asé. Ar añár fura zedún niki tejarot wagaira asé, iín beggún aññí e Ruáingga fonná ibá loiyóre lekáfora goríyóre aiccí. Tóile ehón añára ibá loi kiyá lekír? Ibá kiyólla fura Ruáinggare cíkaibálla cestha gorír. Cestha gorír de koum uggúa thikaibálla. Kiyólla Allah taala Kuran Córif mazé hoór, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum." Allah taala hoódde, añár nicániyator bútottu, añár kudurotor bútottu asman banaiyí, zomin banaiyí, héndilla de asé, zubanor mazé dhoilla bodhoilla goijjí, ikhtilaf alsina goijjí de yían ekkán añár dhoóñr kudurotor bútottu. Toi étolla Allah taala de asé yían de Kuranot hoiyé, Allah taala practical de asé tuáñrare ekkán goríyo deháiye. Yían ki? Asmani kitab ze sairgúa asé, sairgúa sair zubanor mazé lamai deháiye. Zodi yían mani zendilla zuban ikhtilaf añár nicániyator bútottu, kudurotor bútottu endilla lekóno, dhoilla dhoilla gorí hórof loi lekóno, yíano de asé añár kudurotor bútottu. Tóile añára zodi Urdu hórof, Ingrazi hórof loi no lekí, areggúa hórof loi zodi lekí dóile, tóile Allah taalar de asé kudurotor, Allar moncáre de asé añára fura goijjí banaibó. Zuban ibá ki bana? Zuban asé hoiyóre, forafori soler hoiyóre, eddurot náki ibár loi leká kissú giyé? Ibáttun kitab-titab kissú neillé né zuban ibá loiyóre? Tóile hotá yían hoó gile zuban ibár mazé tokriban 200-or uore, 300 foijjonto kitab leká giyé. Ze kitab niki beggún añárar samne ehón házer, onorá saitó sailé faro. Ar añárar Ruáingga zubanor bazo bazo habil bái indi murobbi ókkole intarnetor mazé Maktabatur Ruáingga buli hoiyóre, Ruáingga uggúa laibreri buli hoiyóre diyé, íbar mazé onorá sai faro. Héçe kitab zuún leká giyé, héçe dorsí kitabó asé, kelasor kitab, ar pamflet, literature ókkol, ar nizor fikírottú likké de kitab ókkol, ar oinno zubanottún torjuma goijjé de endilla kitab ókkol asé. Endilla fonná ibá kompiutaror mazé leká za, zibá onora muúntu dekór, zendilla duniyair oinno koumor fonná zendilla kompiutaror mazé leká za, endilla Rohingya fonná yó kompiutaror mazé leká za, ziín onora dekór. Tóile ehón añárar Bangladecór mazé, kemor mazé, Kutufalong óite, Musuni óite, zeçé niki añárar koumor mejoriti beci asé, héçe endilla fonná ibáre muhábbot goríyore fuainde foredde, tekriban 34cán modrasa ehón wujudor mazé asé. Héndilla 100 foijjonto mastor inor mazé asé, 30 zon foijjonto maiyafuain mastore private foredde asé. Tóile tekriban 5000or uore añárar e Rohingyar fuainde lekáfora cíka gorér ibár mazé. Ekkán jografiya etebare zodi saidde óile, Arkan horof ibá loile Arkan, Bangladec, India. In tokriban ek dhoilla mikká. Yar baade Borma, Mog, Nepal, Sri Lanka, Kerala, in ek dhoilla, ek dhoilla horof. Tóile in jografiya etebare endilla ói zagói. Tóile zendilla Pakistan, Iran, Afganistan, in ek dhoilla horof. Tóile abar añára zodi eçe mazé uggwá Urdu adde zodi Ingrazi gola didde óile, ekkán jografiya etebare de asé yián honikka buzá no za de, buzí no fare de endilla ekkán ham óibo. Toi yar baade ehón Urdu horof loi zodi añára lekídde óile, maincóttu fusár gora foribó, sinno loi ibá hon zuban, hon koume lekíye de. Endilla Ingrazi horof loi lekídde óile yó fusár gora foribó, hon koume lekíye de. Yar baade bout kotom baade sinno faibo de ibá hon koum. Zodi horof ibá loi zodi añára lekídde óile, foila cúrur mazé hon sára, ibá uggwá de asé alok koum, alok fonná, ibá honna Rohingya. Tóile Rohingya koum, Rohingya fonná, Rohingya zuban loiyóre Rohingya horofe tahajji loi de asé tará lekér. Zuban hísafe lugot ó toiyar asé. Yar baade duniyair zomanaye zendilla niki saá, zomana hísafe kelasor kitab bodole, nesabor kitab bodole. Ei hísafe Rohingya zubanor yar agor furan zun nesabor kitab ókkol accíl, ínore hótom gorí, ínore bodolaiyóre, nuwa zomanar maidde fit ó de endilla goríyore nesabor kitab adde kelasor kitab bodolibálla buliyóre sair kelas foijjonto añára banaibar foñtor maidde adde rastar mazé así, kissú kitab toiyar óiye, ar kissú bonibó. Yar baade fura alok koum, Bangladecor koum, ítara eto bosór Pakistani fúañti tái baade yó tará nizor fonná uggwá goijjé kiyólla nizor wujudore kaim raibálla. Tará Urdu dile no faittó né? Te endilla añárar wujudore añárar duniyar muúntu zodi sáf gorí deháito mone hoódde óile, añárattú horof ibá loi leká foribó. Zendilla, ze añárar horof ibá, horof, Arkanor mazé 3000, 4000 bosór age óite de asé musolmane hókumot gorér buli hoór, tóile hókumot gorédde óile añára horof ibá loi lekkílam só, yián loiyóre de asé tuáñra dekí faror. Tóile leká loi lekídde óile añárattú ibá loi leká foribó, ar noóile añárar dawat de dolil ekku dhoilla noóibo. Yar baade añárar e zuban ibár kobuliyot hoddúr hoitó gile, zuban ibár babote añárar Rohingya koumor dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol, dhoóñr dhoóñr moloi ókkole tosdik goijjé de, nize ó Rohingya zuban ibáre mani loiyé ar ar zonoró manonnán, foronnán bála óibo buli hoiyé de héndilla tokriban 250 óite 300 foijjonto maincór tosdik asé. Añí acá gorír añár Rohingya báindottún nizor zubanor fonná lekí, fori, nize óite nizor fuaindóre, fuaindóre cíkai, ei zuban ibáre torokki di, Rohingyar koumor alok fonná buli hoiyóre Rohingyar holla usul goríbar fán añára beggúne kucíc goijjúm. Allah taala añára beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.